Ko Tonga ia ʻoku ʻoatu pē ha ifi talitali, ngaahi fasi mei he ifi ko ia ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu, ʻa ia ko e faifi ko Siaki ʻAli. Pea ʻi he tuʻu ko ē ʻi he taimi ni ʻa e polokalama, ko e MC foki, ko e ʻuluaki, ko Honourable Tupou ʻAhomeʻe Pula. Pea ko e hokohoko atu ko ia e polokalama ko eni ʻi tuʻa ia. ʻA ia ko e konga ʻuluaki ia, ouau ko ia fakahoko ko eni ʻi tuʻa. ʻA ia ko e fakataukei pē ko Honourable Tupou ʻAhomeʻe Tuita Faupula. Pea ʻi he tūʻuta foki ʻa e Haʻele naʻa ʻafifio. Pea fakahoko e fasi fakafonua, pea ko e himi ʻuluaki ʻa ia ʻe Sipela, meʻa atu ai ʻa ʻEiki Sālote Lupepauʻu Salamasina, Pulea Vahine, ʻAliʻi ʻo e Hau Tuita Taione. Ko e lotu ʻe fakahoko ia ʻe Faifekau Tuʻinauvai ʻAsaeli, Faifekau Pule ʻo e Mālōlō Tongatapu. Ko e meʻa talitali ko ia ʻena ʻafifio, ʻEiki Nōpele Tuita. Ko e meʻa ko ia ʻEiki Palēmia, ʻe hoko atu ki ai Honourable Huʻakavameiliku, fekauʻaki ia mo e project ki Tongeleleka ʻa e puleʻanga. Ko e fakamatala ko ia ʻo e ngāue kuo lava, ko e talēkita ia ʻo e ngaahi ngāue lalahi, Lōpeti Heimuli, pehē foki ki he Sea ʻo e Kōmiti Tongeleleka Tongatapu, ʻe Honourable Tupou ʻAhomeʻe Tuita Faupula. Pea ʻe hoko atu ko hono fakaafeʻi ʻe ʻEiki Nōpele Tuita ʻa ʻEne ʻAfio ke huufi ʻa e Town Hall 3000 mo foaki foki ai ki Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono. Hoko atu ki he hāʻele ʻa ʻEna ʻAfifio Kingi Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu ʻa e Town Hall ko ia Tongeleleka 3000. Pea pehē foki ki he muimui atu ai pea mo e toenga kau fakaafe, ʻi ai e hiva ʻanitema ʻe fakahoko atu ʻe he kau hiva Siasi Uēsiliana ʻo Tongeleleka. Ko e himi ua ʻe sipela atu ia ʻe ʻEiki Frederica Fafehi ʻo Lapaha Tuita, pea mo e lēsoni ko ʻAna Fotu Kavaefiafi, fakafofonga ia mei he Kōmiti Tongeleleka ʻi Tongatapu. Ko e lotu fakatapui ko ia e fale, ko e Faifekau Fakatuʻi pē, Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e himi hoko atu ki ai, ko e sipela ia, meʻa atu ai ʻa ʻEiki Halaevalu Moheofo Virginia Rose Tuita Aleamotuʻa. Lotu tuku mo e kelesi ʻo Faifekau ʻAtenaisa Mafileʻo, Faifekau Siasi Uēsiliana ko ia Tongeleleka, pea pehē foki fasi fakafonua, ko e lava ia konga ʻuluaki ʻo e kātoanga ko ia ʻo e huufi hall, ʻa e Town Hall ko ia ʻo Tongeleleka. Laolao ʻaupito ʻa natula hangē ko ia ne u fakamatala ko ē ki ai. Pea kamata ke ne foʻi mai he kau fakaafe ʻa e nofoʻanga ʻi loto pē eni ʻi he malaʻe fakakolo pē ko eni ʻo Tongeleleka. Pea naʻe ʻuluaki tuʻu foki ʻa e holo, ʻa e 3000, ʻi he tavaki ko ē ki tahi. Pea ʻi he taimi ni kuo hiki mai ki he malaʻe fakakolo pē ko ia Tongeleleka, ʻoku hanga atu pē ki he holo, ka ʻoku feʻunga tonu ʻa e tuʻu ko eni ʻa e holo 3000 he taimi ni, mo e ʻapi nofoʻanga ko ena ʻo e kāinga Fotuhā. ʻA eni ko eni ʻi Tongeleleka, ʻa e holo ʻi he taimi ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito pea ʻoku fungavaka. Fungavaka e holo foʻou, ʻo pehē foki ko e fale lālanga mo e holo fakakolo ʻa Tongeleleka ia. Taune holo, ko ia ko e, ʻa e ʻo Tongeleleka ia. Pea ko e tuʻu, ko e taimi ni, ko e holo motuʻa, kei tuʻu pē, ka ʻoku hangē naʻe fai ha tau lahi hono tolu, ko ʻene tuʻu ko e taimi ni te vakai atu ko ē ki ai. Pea ka ko ʻene holo, taune holo foʻou ko eni fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea Te mou meʻa mai pē ʻi he Facebook ʻoku ʻi ai ʻa e, ko e 87.5 FM, ʻoku fakamafola atu ai ʻi he letiō, pehē foki Facebook, ʻa e Broadcom FM Broadcasting, kae mou meʻa mai ai, fē pē tapa ʻo māmani. ʻAmelika, ʻAositelēlia, pehē ki Nuʻusila, Hauaiʻi, pea mo māmani fuli pē pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he kātoanga fiefia ko eni, kāinga ʻo Tuita Tongoleleka ʻi he ʻaho ni. Ko ia ko e mou meʻa mai pē ʻi he Facebook ʻa ia. Ne kamata pē uo ia ʻa e kolo Tongoleleka ʻi he tūʻuta ʻa ʻena ʻafifio ʻi Haʻapai ni, ʻona ʻafio pē ʻi he palasi ko Tauʻakipulu, ki he faleʻali ngoue ia, pea kuo lava atu ia, pea hoko atu ai pē ki he kātoanga fiefia ko eni ʻa e kāinga ko ia Tongoleleka. Pea ʻi he taimi ni, ʻoku ou fakatokangaʻi atu, ko Lord Tuʻivakanō, ʻoku ne meʻa mai mo ia ki hono meʻaʻanga, pehē foki ʻEiki Palēmia, Huʻakavameiliku, mo hono hoa ia. ʻI he konga hono ua, ʻa ia ko e polokalama ia ʻe taumafa hoʻatā, mo e ʻi he malaʻe fakakolo ko Tongoleleka, ʻa ia fakafua ki he taimi 1, ʻa ia tūʻuta e Haʻele ʻi he malaʻe fakakolo ko ia Tongoleleka, fakatūʻuta e Haʻunga ʻa ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono mo fakahā ʻa e fatongia ko ia ʻo e finemātuʻa fefine ʻo e kolo. Loto ko e taumafa ʻe fakahoko ʻe he faifekau Siasi ʻo Tonga Tauʻatāina, hiki e taumafa, ngaahi fakameʻite, ko e fakameʻite ko ʻEiki Fāhina, ko e Paepae Tuita Filipe, mo e lea ʻEiki Kōvana Vahefonua Haʻapai, ʻOnopō Toketā Pita Faiva Taufatofua. Ko e ngaahi fakameʻite, fakameʻite ʻe tolu, mo e fakameʻite fakaʻosi, ko e lakalaka ʻo e Lofia, maʻimoa ia ʻEiki Fatafehi Lapa Tuita. Ko e lea fakamālō mei he kōmiti ko ia Tongoleleka ʻi Tongatapu ko Faifekau Tuʻinauvaia Saeli, Lotuku, faifekau ʻo e Assemblies of God, Faifekau Sione Hopoi, Fasifafonua, ʻo e lava lelei ia ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho Tokonaki ʻa e huufi ʻo e Taune Holo ko ia 3000, pea mo e fakameʻite mo e taumafa ko ʻapongipongi. ʻE toe fai fatongia ai pē hoʻomou letiō 87.5 FM, pea mo e Facebook, mei he falelotu Siasi Uēsiliana ko ia ʻo Tongoleleka ia. Ko ia ko e lotu fakatahataha ia kāinga Tongoleleka, ʻe fakafetaʻi e ngāue ko ē kuo lava, pea ko e houa efiafi, ko e pō hiva, fakafetaʻi ia. Ka ʻi he taimi ni, ko e ʻEiki Palēmia ki hono meʻaʻanga ʻi he taimi ni, ʻEiki Tuʻivakanō, Lord Tuʻihangana, pehē ki he Palesiteni, mo e Faifekau Fakatuʻi, Ko ia ko e fakanofonofo ko ē he taimi ni, ko ʻAtiola Fiusani Hiliau. Fakanofonofo ʻi Tongatapu te kau pē ki. ʻOku meʻa heni pea mo e Minisitā Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Seventeen Toumoʻua. Faifekau Pule Siasi Uēsiliana Vahefonua Haʻapai, Faifekau Koloti Maʻu. Fakatokangaʻi atu ko e Minisitā Moʻui, Honourable Saia Piukala. Ne meʻa mai mo ia. Ko e fakanofonofo, hoko pē ʻe ʻAtiola Fiusani pehē kia ʻEmelina Tuita. Heni foki pea mo Tautahi Lepa Mafi. Hono foʻi teunga, ʻio, teunga ʻAutahi kakato. Fakakapiteni, pea mo hono kahoa maea. hono kau ko ia ʻa e fatai, kau fakalōlō ia. Kiʻi havilivili, feangiaki pē ʻa e ʻea. Mokomoko ʻaupito pē ia ki he kātoanga ko ē. ʻA ia ko e tuʻu ko eni ʻa e holo. ʻA ia ko eni ko moutolu mou anga ko ē ʻe folaua ko ena Haʻapai. ʻI he hall motuʻa pē ʻa 3000, mei he kauhala ʻe taha. Pea mo e ʻalu ko ē ki Pangai, ko e hoko mai ai, ko e ʻapi nofoʻanga ia ʻa e kāinga Fotuhaʻa. Ko ia ʻoku feʻunga tonu ia mo e tuʻu ko eni mei he malaʻe fakakolo ko eni ʻo Tokoleleka, ʻa e tauni holo 3000. ʻA ia fofonga pē ki hala, pea lele hangatonu ai pē ki mui. ʻA e lanu kilimi pē mo fakatapa kulei ʻa e holo. ʻA ia ko e fale tolo ko eni ki tuʻa, ʻa ia ʻoku fakahoko mei ai ʻa e fai fatongia. Ko eni ko e, ʻa e ʻuluaki konga mei tuʻa ko e ʻEiki Lord Fielakepa, ʻoku ne mai mo ia ʻi he taimi ni, kau fakanofo ki hono meʻaʻanga ʻi he taimi ni. Ko e fakafofonga Haʻapai 15 pea mo hono hoa, ʻa Veivosa ʻAtaka. Haʻapai 13, ko Veivosa ʻAtaka mo hono hoa. Ko ia ko e ngaahi fasi talitali ia. Ko e ifi ʻa e Kolisi Tāufaʻāhau Pilolevu. Kei talitali fiefia pē moutolu ki he kātoanga ko ia fakahoko atu mei he foʻi ʻōnane mei Haʻapai mei Tongoleleka. ʻA e huufi ko ia ʻe Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e tauni holo 3000 ia ʻi he ʻaho ni ʻi Haʻapai ia. Ko ia ʻoku maʻu pē pea mo e finemātuʻa ʻi Hala Puleʻanga ke talitali ko ia ʻa ʻEna ʻAfifio. Ko ia ko e fanga kiʻi tamaiki eni. Ko Fāhina Paepae, Kaimana, Matealona. Nau meʻa mai he taimi ni. Nau meʻa ki honau meʻaʻanga. Fāhina Paepae, pehē kia Kaimana, pea mo Matealona, pehē kia Makamālohi. Nau, ia nau meʻaʻanga ʻi he taimi ni. Ko ia kei talitali fiefia pē kimoutolu ko ia ʻetau kau, tau talitali fiefia kau Tongoleleka, pea mo e kau Haʻapai, mou meʻa mai, tau kau pata. Facebook ko ena, ʻe 87.5 FM ia. mei ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila. ʻOku ʻi ai e vakai mai he taimi ni, ʻoku ou tui pē mo e kau Haʻapai, Huʻavaimaka mo e class of 71 ko ena mei ʻAmelika, kia Meleseini Poumoa, pehē kia, ʻoku ou tui kau ai pea mo e kau Haʻapai, Keleneta Lufe, pehē foki kia nautolu ko ia mei Sunnyvale, Lesieli Tokotaha, Lotoʻāniu pea mo Ngana Tatafu, Lotoʻāniu, Lupe Sesimani, pehē foki kia Meleseini Vaivai, pea mo Fehi, kia Sione Pānisi pea mo Lola Pānisi. Ko e tuētuē taimi ni ko e taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafuleʻo Pilolevu Tuita, pea mo Tuita. Taʻahine ko ʻEiki Falefeiola Tuita. ʻEiki Halaevalu Moheofo, Virginia Rose Tuita Haleamotuʻa. ʻI he taimi ni ko e ʻena ʻafifio eni. ʻOi ko Tuita eni, ne meʻa atu ki he talitali ko ē ʻena ʻafifio. Tuku kātoa ki ʻolunga kau fefine. Ko ia ka, ko e tuētuē eni ʻa e kau fefine. Ko e Tama Tuʻi mo e Taʻahine Kuini, naʻa hāʻele lalo mai mei he matapā ko ia ʻa ki he fale tolo ko eni ʻo e hall, Taune Holo 3000. Tapu mo e ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Fakatapu atu Tama Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Fakatapu atu ki he ʻEiki Nōpele Tuita, ʻEiki Nōpele Fielakepa, ʻEiki Nōpele Tuʻivakanō, ʻEiki Nōpele Tuʻihaʻangana mo houʻeiki. Fakatapu atu ki he ʻEiki Palēmia mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kapineti. Fakatapu atu ki he kau fakafofonga ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. Tapu ki he ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea mo haʻa taki lotu. Tapu atu kia Motuʻapuaka pea mo Lutui mo haʻa matāpule. Kae ʻatā ke u fakahokohoko atu ʻetau polokalama. Ko ʻene lava eni, kole heni kia ʻEiki Sālote Lupepau ke ne ʻoatu ʻa e himi ʻuluaki. Ka lava ia, ʻe lava mai ʻa Faifekau Mālōlō Tuʻinauvai ʻAsaeli, fakahoko ʻa e lotu. Pea ka hili ia, ʻe fakahoko atu ʻe ʻEiki Nōpele Tuita e meʻa talitali ʻo ʻEna ʻAfifio. Pea hoko ai e meʻa ʻa e ʻEiki Palēmia, Honourable Huʻakavameiliku, fekauʻaki mo e project ʻa e puleʻanga pea mo Tongoleleka. Pea toki hoko atu mei ai. Mālō. Ko e MC, ko ʻEiki Tupou ʻAumeʻe Faupula. Hokohoko ko ia e polokalama. Ko e himi ʻe kamata ʻaki ʻetau ouau huufi ki he pongipongi ni, ko e 361 e himi ke tau hiva. ʻE ke tau ʻapasia muʻa, he ko e potu tapu eni. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, he ʻEiki ʻo e ʻunivēsi. ʻOku tautau ki ai ʻa langi, ʻoku ne poupou mo māmani. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, māʻoniʻoni ange fau. Ko hai ʻe ala tāpafua hono huafa toputapu? ʻE tali ʻemau feilaulau, neongo ʻemau taʻetaau. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko Tokaimaʻananga ia. He loto ʻoku telefua, ʻikai ha meʻa ʻe faʻa ʻufia. ʻEiki ke fuofua luluku ʻa homau loto mo e ngutu. ʻOku ʻi heni ʻa e ʻOtua, ko e ʻOtua ʻo ʻIsileli. ʻOku kei tuʻu pē ʻa e tuʻunga, ʻoku kei maʻu ʻa e palōmesi. Tau lotu pē ʻo ʻilo ai, tā ko e matapā ʻo langi. Sihova Sāpaoti ē, Hau ʻo e ngaahi hau. Ko ho taloni ʻoku tau he kakapafau. ʻOku mau kau mo e kau ʻāngelo he hiva taʻetūkua, ʻo fakamālō atu ki he Tupuʻi ʻOtua. ʻIkai kilukilua hoʻo ngaahi fakakaukau, ʻoku taʻemahakule pē hoʻo founga, ʻoku taʻemataʻofi hoʻo lau. Pea ʻoku tuʻu māhanga ho poto mo ho langilangi. Fakafetaʻi ʻOtua, mālō e fakakoloa kotoa pē kuo fai maʻa e ʻaho ni. Mau fakafetaʻi. Mālō kei fakalaka ko e fielelei ʻa Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Kuini ʻOfifine ʻa Tonga mo e lotu. Naʻa ʻafio heni he ʻaho ni, ke mau kau fakataha he fakalangilangi maʻa e moa kotoa pē, Taʻahine Pilinisesi Pule, ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea mau fakafetaʻi ʻOtua, ko ia ko e koloa kotoa pē kuo ke fai. Hoʻo matafi ʻa Tonga, hona langi, ka na hāʻele ʻa e pongipongi ni, ke na hāʻele mai ʻo fakalangilangi ʻa e langa ko eni mo e maʻimoa ʻa e Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Meʻa heni mo Nōpele Tuita, kae ʻumaʻā hona fale, mau kau fakataha heni mo e kāinga, ʻoku mau talitali fakafetaʻi he fakakoloa kotoa pē kuo fai maʻa Tonga leleka he ʻaho ni, ʻo fakatatau ki he tauhi kotoa pē kuo fai he vaʻa hala fononga ni. Fakafetaʻi, mau ʻinasi kotoa pē he monū mo e tāpuaki ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi, he ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻIsileli ke pehē ʻenau lea, he ʻoku tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fale ʻo ʻĒlone, heʻenau lea ʻoku nau pehē, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Haʻapasia kia Sihova, pehē ʻenau lea, tolonga taʻengata ʻene ʻaloʻofa. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni ia, koloa kuo ke fokotuʻutuʻu maʻa Tonga leleka he pongipongi ni. Pea ʻoku mau fakafetaʻi he ʻofa mo e tauhi fakakoloa kotoa pē kuo fai maʻa Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Pilinisesi Pule, he maʻimoa he fatongia kotoa pē ʻo e fale ko eni. Pea ʻoku mau lau tāpuaki mo lau monū fakakoloa he ʻaho ni ʻa ʻEne ʻAfio, hāʻele mai ʻo fakalangilangiʻi ʻa e maʻimoa langa ko eni kuo fai he ʻaho ni. Mau fakafetaʻi, mālō e fakalaumālie kotoa pē kuo fai maʻa Tuita, kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele he pongipongi ni, nau meʻa heni ke nau kau fakataha he fakalangilangiʻi e fatongia ko eni mo e maʻimoa kuo lava. Mau fakafetaʻi ʻOtua, mālō e fakalaumālie fai maʻa e Palēmia, kae ʻumaʻā e kau minisitā, kae ʻumaʻā e kau CEO ʻo e ngaahi potungāue. Mau heni kau fakataha kotoa pē, kae ʻumaʻā e kau fakafofonga Fale Alea, kae ʻumaʻā e kau matāpule, kae ʻumaʻā e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Tēvita Koloaʻia Havea mo hono hoa. Naʻa meʻa heni ke fai ha lotu fakafetaʻi he ikuna kāfakafa he ʻaho ni. Mau fakafetaʻi ʻOtua, ʻilonga ha lelei kuo mau lava ʻo aʻu he ʻaho ni. Mau tekaki kotoa pē ia ko hoʻo ʻofa. Talamai ʻoku ʻiate koe ʻemau masiva mo e feʻamokaki ʻa e fonua ni. Kae fakafetaʻi, ʻilonga ha lelei kuo mau lava ʻo aʻu ki ai he ʻaho ni, fakafetaʻi. Tafataha kotoa pē ia meiate koe. Mālō e fakalaumālie fai maʻa e Kōvana, kae ʻumaʻā e kāinga ni. Fakatauange, hifo mai ho Laumālie he feohiʻanga ʻo e ʻaho ni. Fai homau tataki pea fakakoloa. ʻIlonga meʻa kuo mau fai, pea ʻilonga meʻa kuo mau lava. Hiki ai ho langilangi. Fakatatau ki he fakakoloa kotoa pē kuo fai maʻamautolu. Feitaulalo ʻe Tamai. Tāpuekina fakataha he feohiʻanga ni. Fakakakato meʻa kotoa pē kuo mau fai. Langilangi ʻa e ʻAfiona. Fakatatau ki he koloa mo e tataki mo e monū kuo ke fakakoloa ai kimautolu he pongipongi ni. ʻA feitaulalo ʻe Tamai. Ka fakaveʻi ʻa ho fofonga ʻofa, tali lotu mo e hū mo e tautapa kotoa pē ʻoku mau fai ni. ʻOku kole kotoa pē ʻa e ngaahi tāpuaki ni kotoa pē, tuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tatau pea mo e ʻImanuela ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo hoʻomo ʻAfifio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu mo Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu, mo e holo ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo Lord Tuʻihaʻangana, Lord Tuʻivakanō, Lord Fielakepa, mo e houʻeiki e fonua. Tapu mo e ʻEiki Palēmia Tonga, Huʻakavameiliku mei Tongaleleka. Tapu mo e houʻeiki Minisitā ʻo e Kalauni, mo e houʻeiki Fakafofonga Fale Alea Tonga. Tapu mo e ʻEiki Kōvana Haʻapai, ʻOnolopō Pita Taufatofua. Tapu mo e ʻEiki Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, mo haʻa takiama e lotu folofola. Tapu mo Motuʻapuaka, Lutui Pālelei, mo haʻa matāpule. Tapu mo e Tonga kotoa pē, kuo mou lava mai mei muli, ki hotau ngaahi fāmili fakatongaleleka, ʻi he ʻaho kātoanga fakaʻeiʻeiki mo holo tapu ʻo Haʻa Moheofo. Kae ʻatā kiate au ke fakahoko hoku fatongia ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Motuʻapuaka mo Lutui, ʻoku talitali lelei ʻe he motuʻa ni, pea mo e kāinga Tongaleleka, ʻaki ʻa e loto ʻoku fonu fiefia, loto māfana, mo loto houngaʻia, ʻa ʻEne ʻAfio, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi Hautoka kātoa ʻo e ʻOtu Tonga, ko e pani fakaʻotua, ko e kaivai fakalomipeau, mo e taulama ʻo e ʻOtu Felenite. ʻOku hounga ki he motuʻa ni mo e kāinga ʻa e ʻofa feitaulalo ʻa ʻEne ʻAfio, ʻo hāʻele mai mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ke huufi ʻa e Tauna Holo ko 3000, talu ʻene monuka he afā talopiki ko Ieni mo Kita, mo ʻene kafotuʻu pē ʻo tali ha ʻofa ke fai ki ʻUluenga. Fakafetaʻi, naʻe ʻofeina e kāinga ni ʻo kamata ʻa e feinga paʻanga, pea naʻe angaʻofa ʻa Pilinisesi Pilolevu ʻo tanupou e holo ko 3000 ʻi he 2021, pea kuo āfeitaulalo ʻa e ʻAfiona, Kingi Tupou Ono, ke hāʻelea ho tofiʻa ni, ke huufi ʻa e holo foʻou ʻi he ʻaho ni. ʻOku fakalanga manatu mo fakalanga ʻofa ki Tuʻangalu mo e touʻanga ʻa e toʻutangata kuo tohitongi ʻi homau loto, ʻa ʻenau mamahiʻi ʻa Tupou mo e holo tapu ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku mahino pē naʻe ʻosi palani ʻa e kāinga ni ke langa ʻa e holo 3000 ki ha tuliki ʻo e koloni. Pea naʻe fiefia pē ʻa Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu ke tuku atu ha konga ʻo Fangasiale, pea mo ha ngaahi konga ʻapi ne ʻosi fakafetongi ʻe Pāloni Tuita ki Tongatapu ke fakahoko ai ʻa e ngāue ni. Ki he ʻEiki Kōvana Haʻapai kuo siʻi pekia, pea mo kinautolu ʻa e houʻeiki, kau ʻeiki vaka folau tahi, kau faiako, kau faifekau, mo e kāinga Tongaleleka kuo hiki atu mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ʻikai ngalo ʻa ʻenau mateaki fonua lelei maʻa Tonga ʻEiki mo Tongaleleka. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālōʻia ʻa e kautaha langa mo e kāinga kotoa hoʻomou tuku moʻui mo fakahoko e ʻofa hulu ke lava e ngāue ni kuo tau lauikuna he ʻaho ni, ʻo ʻaonga e ako faiva mo e ako kātoanga huufi ʻo e hala fakakolo, mo e nofo ki he lelei taha naʻe malava. He ko e koloni, ʻoku tefua e kau Tonga High School, kau moʻunga ki he loto, mo e kau Kolisi Tonga. Pea pehē ki he kau kolisi tutuku ʻo e akoʻanga ʻa e ngaahi siasi hono kotoa. Ko e fakaʻotua ē ʻo e ʻaho ni, ʻoku tala ʻe he Saame 65, kuo ke ʻaʻahi ʻa e fonua. Ko e āfeitaulalo ʻa Hoʻo ʻAfio ʻo hāʻelea ʻa Tongaleleka ʻi he ʻOtu Haʻapai, ʻoku ʻaukau mai ai ho kakai mei Tonga ʻEiki mo māmani, ʻo fonu mahuohua ʻi he tofiʻa ni, ʻi he ngaahi vai monūʻia ʻa ʻElohimi, fua mo e mahu e kelekele, mo e ngaahi lautoka. ʻOku mātuʻaki fonu homau loto he hiva mo e tomeʻe fiefia, ke kaungā kātoanga fiefia mo e ʻAfiona. Ko e ono ʻi kuonga ē, mei he taufa ʻo e ʻapi ko ʻAhau, pea pehē ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, mo e kahaʻu ʻo Tonga, ʻi he holo hau ʻo Haʻa Moheofo. Naʻe kafo ʻa e holo ko Toluafe Motuʻa, kae langomi mo pouaki ai ʻa Mauō, mo e ʻEiki Palēmia, mo hono puleʻanga, mo e kāinga Tonga leleka, mo e kāinga ʻofa kotoa pē mei Tonga ni mo muli na, ʻo toe fakahoko hono huufi, mo e langa ʻo e holo foʻou, ke ʻaonga ki siʻi kāinga mei motu, he taimi ʻo e faingataʻa, pea ke paotoloaki ai ʻa e lotu mo e ako, ʻa e kaveinga langa fonua tuku ki muʻa ʻa Haʻa Moheofo. Motuʻapuaka mo Lutui, ʻoku ou kole ke hūfanga pē he tala fakatapu. He ʻoku mahino pē, ko e kolo ʻiloa eni he ako fakaʻatamai mo e faiako. ʻIloa hono kau faifekau he poto fakaʻotua, mo hono kau ʻeikivaka he folau tahi, kau toketā sino, toketā filōsefa, kau neesi hoko mei muli, kae ʻumaʻā foki ʻenau fakapotopoto mo nimameaʻa. ʻOku tau fakatauange, ko e huufi ʻo e holo foʻou ni, ke hoko ko e fakaholo sioʻanga, he ko e tāpuaki kotoa pē ia ʻo e ngāue fakataha kuo tau kamata he ʻaho ni. Ko e kāinga ni, ʻoku mau nofo pē ʻo fakaongoongo ki Heʻene ʻAfio, ʻi he ʻofa mo e fai fatongia ongoʻi, talangofua, mo mateakiʻi e fonua mo e siasi. Pea ʻoku tau fakaʻamu ke hoko ʻa e holo ko Toluafe ke ʻaonga maʻa e ngaahi faʻē, toʻutupu, kau tōlekeleka, mo e fānau ʻo Tonga leleka mo Lifuka, mo ha taha ʻi Haʻapai, ke nau puketuʻu ʻa e Toluafe moʻonia, ko e falala ki he Tolu Tapu Tahaʻi ʻOtua, mo e lea ʻa e tohi naʻe tali ʻe he ʻUluaki Fā, ko e Tohi Tapu kātoa, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻosi ʻo e kiʻi fakahohaʻa ni, tuku muʻa ke u afe hē ki he laulau ʻo Toluafe. Kuo longonoa ʻa e Hikutamole, naʻa kuo hala ʻapē ʻa e Toʻofohe. Māhina mo e laʻā kuo fekite, pea taulōfuʻu ʻi he makamaile. Fakapō ē kuo laku ʻalofia ʻo ne fakahehu ʻa e ʻotu kaveinga. He tangata ne fataki ʻa e ʻuhinga naʻe ngana pea mo e fai fatongia. Ko e fokololo ʻo e hau ʻo e ʻOtu Tonga. ʻOfa ke monū ai pē ʻa e pule ʻa Hoʻo ʻAfio ʻi he ivi ʻo e ʻOtua ʻAlamaite. Leveleva e malanga, kau tatau atu. Ko e meʻa talitali ia ʻo ʻEna ʻAfifio, ʻEiki Nōpele Tuita, ʻo e meʻa ʻEiki Palēmia, ʻOnopō Huʻakavameiliku. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. Tapu mo e Tuʻi ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono, Kuini ʻofeina, Kuini Nanasipauʻu, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. ʻOku ou kole pē heni, Motuʻapuaka, kae ʻumaʻā Lutui, ke u aofaki atu pē fakatapu kakato naʻe ʻosi kamata ʻaki ʻetau kātoanga, kae fakahoko atu muʻa ʻa e kiʻi fatongia ni. Te u fakatulou mo e fakatapu. Pea talangata hē ʻiate au, kau hao hake hē mo siʻeku lau. He ko e maʻali pē ʻa e foʻi malau naʻe tanu ʻi Kaho mo Vailahi. Seulai Siana Haʻapai, Laveiʻitavake ʻo Fakapale. He ko e pule ʻoto ʻo Fangasiale. Ko Tavani e ngaahi kakala ʻeiki e fonua, he maka ko Lopua. Ke talitali e hau e fonua, ʻIsa, ko e ola ʻo Haʻa Moheofo, ko e faiʻanga ʻo e taʻalo. Tonga Leleka ʻOtu Haʻapai, tau fiefia mo mavava, he kuo tefua fakalautala he kolo tau ko Velata, pea fakamaʻu he fanga ko Faleola. Ko e ʻaho ni kuo tau hakahaka, pea fakamoʻoni ke tau kāfataha māfana ʻa e puleʻanga mo e kakai, ʻa e kāinga ʻo e Fokololo mo ʻOtu Haʻapai. Pea fakamoʻoni mai e punake, ʻe ʻuka ha tulutā ʻaonga ki he hā. Ka fakataha ni tulutā, ʻe fonu leva ʻa e puna ʻo inu ʻa e fieinua. Mālō Tonga Leleka e fola māfana mai homou uma, ke tau fepoupoua mo e puleʻanga, koeʻuhi ko e langa fonua ʻoku tau fetakinima, ʻo hoko e misi ʻaneafi ʻo moʻoni. Ko ha fale hūfanga ke malu ai e kāinga he ʻaho ni pea mo ʻapongipongi na foki. Tauange ke tau tauhi e koloa mahuʻinga ni, pea ngāue ʻaonga ʻaki, ke malu ai e kāinga mei he ngaahi fakatamaki, fai ai e langa fakaʻekonōmika e kāinga, teke ai ʻa e lavameʻa ʻa e toʻutupu mo ʻetau fānau. Hoko ai ko ha fakalahi ki he ʻapiako ka fiemaʻu, ke kei tuʻuloa ʻa e kaveinga ʻa e nofo ʻa kāinga ʻi he vahefonua ni. Pea ʻoua naʻa ngata ʻetau fengāueʻaki lelei, kae fakamoʻoni mai ai ʻa Molitoni, ta toe takaua pē ke fai e langa fonua, ke langa ʻa Tonga, pea haukafa kitaua ʻaki ʻa e ngāue fakataha, mo fepoupouaki he meʻa ʻoku lelei, mo e meʻa te ne hiki e moʻui ʻa e kolo mo e fonua, ke toe lelei ange ʻi he tapa kotoa ʻo e nofo. Kāinga Tonga Leleka, Tumuʻa fakafofongaʻi ʻa e puleʻanga, ʻi he fakamālō loto houngaʻa, ʻi he fengāueʻaki lelei ʻo hāsino mai ai ʻa hono ola he ʻaho ni. Leveleva e fakahoha ni, kau tatau atu. Naʻe fakaʻamu ʻe lava mai e CEO ʻa e Ministry of Infrastructure, ka ʻoku ou tui ʻoku nau fiemālie pē ki he kiʻi fakamatala ngāue nounou te u ʻoatu mei he kōmiti feinga paʻanga ki he holo 3000 ʻi he 2021. Naʻe fatu e fakakaukau ki hono langa ʻo e fale ni ʻi he 2021, ʻi he uesia ko ia ʻo e holo 3000 motuʻa. Naʻe ʻi ai ʻa e polokalama ʻa e puleʻanga kuo ʻosi ki he ngaahi kolo ke fokotuʻu ha fale lālanga. Naʻe laumālie lelei e Taʻahine Pilinisesi Pule ke fai ha fakaʻeke. Naʻe lava ke fakalahi ʻa e fale lālanga ke hoko ko ha holo fakakolo. Pea ko e hā ʻa e ʻinasi ʻoku ʻomai he puleʻanga, pea fakakakato ʻe he kāinga. Naʻe fai leva e feinga ke tā e mape ʻo e holo, hono fakalahi, ʻo maʻu mai ʻa e ʻesitimeti mei he Ofa Construction, feʻunga mo e 915,334 sēniti 38. Naʻe fakakaukau leva e kōmiti ke fai ha kole tokoni ki he puleʻanga, ke nau tokoni mai ki he ngāue ʻoku ʻamanaki ke fakahoko. Naʻe ʻomai leva ʻe he puleʻanga ʻenau tokoni, feʻunga mo e 380,000. Pea tuku mai e toenga ke feingaʻi ʻe he kōmiti ʻa Tongoleleka ʻi Tongatapu. Naʻe fai leva e feinga paʻanga ʻa e kōmiti ʻi Tongatapu, ʻo taki ai e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā e kāinga kotoa pē ʻo Tongoleleka ʻi Tonga ni mo muli. Pea naʻe lava ke mau maʻu he ngāue ko ia mo e feinga paʻanga ʻa e kōmiti, ʻo maʻu ai e paʻanga naʻe fakahū ki he pangikē ʻi he ʻaho 30 ʻo Sepitema 2021, ʻa e paʻanga ʻe 8,004,616 sēniti ʻe 23. Naʻe toki tānaki atu ki ai e tupu ʻa e pangikē, pea mo e meʻaʻofa mei he Fakafofonga Haʻapai 12, mo ʻAle Fīnau, ko e paʻanga ʻe 10,000, ʻo maʻu ai fakakātoa ʻa e paʻanga tupu mo e meʻaʻofa, pea mo e paʻanga ʻe 43,593 sēniti ʻe 25. Naʻe tānaki fakakātoa leva ia e paʻanga naʻe toe hū mai mo e sinoʻi paʻanga naʻe maʻu, ʻo maʻu ai ʻa e paʻanga fakakātoa ʻa e Kōmiti ʻa Tonga Leleka, paʻanga ʻe 8,048,209 sēniti ʻe 48. Ko e foʻi paʻanga fakakātoa naʻe fakahū ki he tohi pangikē ʻa e Kōmiti ʻa Tonga Leleka, ʻa ia naʻe fai ʻaki hono fakalelei e ngāue ko eni ʻoku tau fiefia ai he ʻaho ni. Kātoa e paʻanga hū mai, paʻanga ʻe 8,048,209 sēniti ʻe 48. Ko e totongi fakakātoa e fakamole ki he kautaha langa ʻOfa Construction, ʻa ia ko e phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 mo e phase 5. Kuo totongi ki ai e 5,008,567 sēniti ʻe 63. Ko e ngaahi fakamole kehe, naʻe feʻunga ia mo e 30,633 sēniti ʻe 5. Kātoa e fakamole, feʻunga mo e 5,039,200 sēniti ʻe 68. ʻOku ʻi ai leva e kiʻi toenga, ʻa ia ko e retention fee, kuo pau ke ʻosi e māhina ʻe 12, pea toki totongi ki he kautaha langa, ko e 26,766 sēniti ʻe 72. Pea ka lava ia ʻo toʻo, ʻoku ʻi ai pē ʻa e toenga heʻemau kiʻi lepa, ʻoku feʻunga ia mo e 2,083,843 sēniti ʻe 78. Fakafofongaʻi atu ʻa e fakamālō ki he Sea Kōmiti Langa Fakalakalaka ʻa Haʻapai, Honourable Fekitamoeloa Kātoa ʻUtoikamanu, pehē kia Nōpele Fakafanua mo e Kōvana Haʻapai, koeʻuhi naʻe fai ai ʻa e kole tokoni. Kuo pau pē ke fai e kole tokoni, ke nau tokoni mai ʻi he ʻā. Pea naʻe lava ke fakahoko ʻa e ngāue ko ia, mo hono estimate ko e 57,728 sēniti ʻe 50. Ka koeʻuhi ko e ofi ke tāpuni e taʻu fakapaʻanga ko eni naʻe toki ʻosi, naʻa nau ʻomai pē ʻa e 25,132, kae toki fakakakato mai ʻi he taʻu fakapaʻanga foʻou. Fakamālō lahi atu heni ki he kautaha langa ʻOfa Construction, kia Heamasi mo ʻene kau ngāue. Mālō lahi e ngāue ʻosikiavelenga. Pea ʻoku mau haka he langi kuo tau, pea mau pata he laʻā kuo tuʻu ʻi he ikuna kāfakafa kuo tau aʻusia he ʻaho ni. Fakamālō lahi atu ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, mo e ʻEiki Nōpele, mo e Kōmiti Ngāue ʻa Tonga Leleka, ʻi he poupou mo e langolangō naʻe fai, ʻo lava lelei ai e ngāue fakaʻofoʻofa kuo tau mātaʻa he ʻaho ni. Fakafetaʻi. ʻOku tau fakamoʻoni he ʻaho ni ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ko e ʻOtua ʻoku tali lotu. Ka ne taʻoua ʻene kau mai, heʻikai malava e ngāue lahi ko ē. Pea ko e lea pē ia, ko e fakafetaʻi ʻEiki. Tama Tupou Ono mo Kuini Nanasipauʻu. Ko e ngāue kuo lava, ʻikai ha moʻua. Kuo lava lelei fakakakato e ngāue ki he tauni holo 3000. Ko e meʻa pē ʻoku toe ko hono naunau ʻi loto, ko e tōmui pē ʻene aʻu mai. Mau lau monū mo lau tāpuaki ʻi hoʻomo ʻalea e kelekele Maka Koloupua. Mau ʻofa atu mo e kāinga Tonga Leleka kotoa pē ʻi Tonga ni mo e ope. ʻOatu ʻemau talamonū ke kei fai tāpuekina ai pē ʻe Sihova homo fale. Pea ke kei monū monū tonu ai pē hoʻomo pule. Leveleva e malanga, kau tatau. Ko ia ko e fakamatala ʻo e ngāue ko ia kuo lava, lau atu Sea Kōmiti Tonga Leleka ko ia ʻa Tongatapu, Honourable Tupou ʻAhomeʻe Tuita Faupula. Fakaafeʻi eni ʻa ʻEiki Nōpele Tuita, ʻene fakaafeʻi Tama Tuʻi ke hū ki he holo mo foaki ʻa e kī. Pea ʻi he lava ʻa e tatala ʻa e maka ʻe holo, te na hāʻele atu ki loto, pea muimui atu ai ʻa houʻeiki mo e kau fakaafe. ʻI he taimi ko ia ʻoku hivaʻi ai ʻū ʻanitema, lolotonga hono hāʻelea ʻo e town hall, pea ka liuaki mai, pea tau toki hoko atu e polokalama. ʻIo, ko e pule eni ʻa e kau langa ʻo e Heamasi ʻOfa Construction, kuo ne toʻo atu ʻa e kī ʻosi ʻi ai pē mo hono koloa ʻoku hili ai ki heʻene ʻAfio. ʻI he taimi ni, ʻo pea mo Lotu Ita. Ko e kī eni, ko eni kuo ʻuluaki fakamonūʻia ʻa e tatala ko ia e pulonga ko ia ʻo e maka fakamanatu ko ia ʻo e Tauni Holo 3000. Pehē foki ki hono Hoko atu leva ki hono kī eni, ki hono fakaola ko ia ʻo e Tauni Holo 3000. Fakaʻofoʻofa hono teuteu ʻaki ko ia e fakahaʻapai. ʻA e lanu fakaʻofoʻofa ko e fakahaʻapai. Ko ia ʻi he taimi ni, ʻoku Ko eni kuo ava e matapā. Kae hāʻele ʻa Heʻena ʻAfifio. Tauni Holo 3000 ia ʻi he taimi ni pea muimui atu mo e toenga ʻo e kau fakaafe. Lolotonga ia ʻoku ʻoatu e ngaahi ʻanitema mei he kau hiva ʻa e Siasi Sōsiale Tonga Leleka, fai hiva ko ʻAtunaisa Maka, ko e fai hiva ia. Ko ia ko ʻAtiola Pisani. Hili au naʻa ne foaki atu ʻa e koloa faka-Tonga ʻoku hili ai kia Heamasi ʻOfa Construction, ke foaki ko ia ki Heʻene ʻAfio. Ko e ngaahi kau fakaafe, kau lau mai pē mei Tonga. Ko Keui Lavaki mo e kau folau mei Tonga. Kau lava mai ko ena mei Tonga, lava mei Tonga hai, Vui Fotu, mo e kau folau. hiva pē eni ʻa e Siasi Uēsiliana Tokalelekau, naʻa ku ʻoatu e ngaahi ʻanitema ko eni. Tonga ko ia ʻoku kei ʻi loto pē ʻi he Kauniholo ʻo 3000 ʻena ʻafifio, pea ʻi he taimi ni, ko ʻena hāʻele hake ke loki ʻi ʻolunga. ʻOku toe ʻi ai foki pea mo e fua vaka mo e loki ʻolunga ʻa e holo foʻou, kehe ia mei he holo motuʻa. Hiva ko e ʻanitema ia ʻo e Mileniume ki he kau hiva mo e faihiva. Ko e hiva ko ia Tokaleleka, ʻo e Siasi Uēsiliana, mo e faihiva ko ʻAnaisa Mafileʻo, ko e faihiva ia. Ko ia ʻi he taimi ni kuo foki mai ʻa e konga ko ia kau fakaafeʻi ki honau ngaahi meʻaʻanga. Ka ʻoku kei ʻi he hall, ʻi he fungavaka ki ʻolunga ʻena ʻafifio pea ki he Pilinisesi Pule ʻi ʻolunga ʻi he taimi ni. Ko e mo e kei fakatau ange, tau kei kau fakataha pē ʻa kimoutolu ko ia ka mei tuʻapuleʻanga, tautautefito eni e kau Haʻapai pea mo e kau Tokaleleka ko ena ʻi muli ʻAmelika, ʻAositelēlia, Nuʻusila, mo māmani fuli pē, ʻa ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he Facebook ko ia FM Broadcasting, mo mou meʻa mai ʻi he Letiō 87.5 FM. ʻA ia ko e toe ko ia ʻo e polokalama ko eni, ʻa ia ko e himi, pea mo e lotu fakatapui ko ia ʻo e fale, pea foki e himi fakaʻosi, mo e lotu tuku, mo e fasi fakafonua, ko e lava lelei ia ʻo e konga ʻuluaki ʻo e kātoanga huufi ʻa e Tauneholo 3000 ʻo Tokaleleka. Lolotonga ia kuo ʻosi fola mai he taimi ni ʻa e teu ia ko eni ʻo e taumafa ʻa e kāinga Tokaleleka ko ē ʻi he taimi ni ʻi he malaʻe fakakolo pē ko eni ʻo Tokaleleka. Ko e lau ʻa Tokaleleka mo e matalaʻisiale, Hunikau Toto, Māhina Fekite, ʻEva Loto Haʻano, hono vao Falaola. Ko ia ngali taha pē, ngali taha pē ngaahi ʻanitema Tokaleleka, Tupou ʻAme. Pau pē naʻe ʻikai ke teu e kau hiva ke lahi. ko e foʻi loki ko eni ʻi ʻolunga, ʻa ia ʻoku kei ʻi ai ko ia ʻEna ʻAfifio. Ko e ʻosi teuteuʻi pē ia, ke ko e meʻaʻanga pē ia ʻo Tuita mo e Taʻahine Pilinisesi, naʻa nau lava mai ko ē ngaahi kātoanga ko eni, ke nau meʻa pē ai e ngaahi kātoanga ʻoku hoko mai ki Haʻapai, pea ki Maʻapuna, pea ʻosi seti kakato kātoa kātoa ʻa e foʻi loki ʻolunga ko eni, pea ʻe fuofua kamata hono ngāueʻaki ʻona ia. Polopoloʻi ia ʻe he taʻahine ko ʻEiki Lupepauʻu Tuita Taione. ʻA ia te ne meʻa mai mei ʻapi ko ē ʻoku lolotonga meʻa he taimi ni, ʻi he lava ko ē hono huufi, te ne meʻa ai ke hoko atu ko eni ʻi Haʻapai. Ko eni ko ʻEna ʻAfifio eni, naʻa hāʻele mai ki hona ʻafioʻanga, pea ki he Taʻahine Pilinisesi Pule, kae hoko atu ʻa e polokalama ki he fakatapui ʻo e Tauneholo 3000. Polokalama Huufi Tauneholo 3000, Tōleleka Haʻapai. Mou toki meʻa mai foki ki he Facebook, Broadcom Broadcasting, pea mo e Letiō 87.5 FM. Hangē ʻoku kiʻi mālohi mai ange ʻa e matangi he taimi ni. Ka tau foki MC ia Honourable Tupou ʻAumeʻe Vaupula. Ke ne lau atu e himi hono hoko. Sīsū, ke ke maʻu maʻau ʻeku ngaahi meʻa kotoa. Talēniti, ngaahi taʻu, fānau, fale, mo e koloa. Hoku ongo nima ē, te na ngāue pē maʻau. Tapu foki hoku vaʻe, ke na fai pē hoʻo fekau. Loto mo e ʻatamai, ko ho puleʻanga ia. Fokotuʻu taloni ai, tala ai ho fatongia. Meʻa taʻetaau pē moʻoni hono ʻoua ke pesiaʻa. ʻOua ʻEiki ʻe momoi, he ko siʻoku ngataʻanga. Ko e lēsoni folofola ʻo e kātoanga ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea, 52 ʻo e vahe, pea te u kamata lau mei hono ʻuluaki ʻo e veesi ki hono ono. Ofo hake, ofo hake, ʻai ho mālohinga, Saione. ʻAi ho vala toʻonga, siʻi Selusalema, ʻa e kolo tapu. He tala ʻe hai ʻe toe hū atu ʻa e taʻekamu mo taʻemaʻa? Tupeʻi ʻa e efu meiate koe. Tuʻu, Selusalema, ʻo nofo lelei. Huʻi ʻa e ngaahi seini mei ho kia, siʻi taʻahine pōpula ko Saione. He ko eni ʻa e folofola ʻa Sihova, ne fakatau kimoutolu, ko hono fai homou huhuʻi, taʻe ha paʻanga. ʻIo, ko eni ʻa e folofola ʻa ʻAtonai Sihova. Naʻe ʻalu hifo hoku kakai ki ʻIsipite ʻi he kamataʻanga ke ʻaunofo pē ki ai. Pea naʻe fakamālohia kinautolu ʻe he ʻAsilia tuʻunga ʻapē. Kinautolu ʻe he ʻAsilia tuʻunga ʻapē. Pea ko eni, ko e hā ʻoku ou ʻi heni ai? Ko Sihova ia mei he taʻehāmai. He ʻoku ʻave hoku kakai, ko hono te maʻu ai ha meʻa? Pea ko e faʻahinga ʻoku pule kia kinautolu, ʻoku nau fakaʻulu. Ko Sihova mei he taʻehāmai. Pea kuo talaki tuʻu hoku hingoa ʻi he ʻaho kotoa pē. Ko hono ʻō ia ʻe ʻilo hoku hingoa ʻe hoku kakai. Ko hono ʻō ia te nau ʻilo ʻi he ʻaho ko ē, ko au ia ʻoku lea ni, ko au eni. ʻĒmeni. Ko e lēsoni eni ʻe fakahoko atu ia ʻe ʻAna Fotukava Efiafi, fakafofonga mei he kōmiti tōleleka ʻi Tongatapu, ko e lotu fakatapu ʻi he fale. Faifekau Tongatapu. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie ʻo fakatapui mo fakatoputapuʻi ʻa e ngāue kuo hapai atu ki he ʻAfiona. ʻOku fufū heni ʻa e ʻofa, ʻa e manatu ki he kuohili, kae ʻumaʻā e fakatuʻamelie ʻoku fai ʻe Tupou mo hono kakai, kae ʻumaʻā ʻEiki Nōpele Tuita, Taʻahine Pilinisesi Pule, mo e kāinga ʻo Tonga Leleka. Hāʻele mai ko e fuʻu afi mo e fuʻu matangi. Hāʻele mai ko e fuʻu mālohi. Ke hangē ko e lau ʻa e folofola, ofo hake. Ofo hake ki ho mālohinga. ʻAi ho vala toʻonga. Hiki tuē pea mavava. Kuo ikuna ʻa e ngāue lahi naʻe tokateu, pea fakahoko ʻi he laumālie ʻo e feilaulau. Pea ko eni kuo mokoi ʻa Tupou ʻo huufi ʻa e fale ko eni ki he lāngilangi mo e kolōlia ʻo e ʻAfiona. Pea ke fakahoko ai e ngaahi ngāue langa fonua ʻoku ngāue fakataha ai ʻa e puleʻanga, kae ʻumaʻā e kāinga ni. ʻOtua Māfimafi, fakatapui muʻa ʻa e ngaahi matapā ke hū atu mo hū mai ai ʻa e nonga mo e fiemālie. Fakatapui ʻa e ʻato fanga ke malu mei he ngaahi matangi, mei he ngaahi fakaʻevaha. Pea ke fakatapui mai ʻa e makatuʻunga, ke mālohi feʻunga ke ne matuʻuaki ʻa e ngaahi mofuike mo e ngaahi faingataʻa fakaenatula. Pea ke fakatapui mai ʻa e konga ko eni ʻo e fonua. Ko e konga pē ia ʻo e fakatupu ʻa e ʻAfiona naʻe fai ki he ʻunivēsi. Pea ke meʻaʻofa mai ʻaki ki Tonga. Ko e tofiʻa pē ʻo e ʻAfiona. Ka ko eni kuo fai ai ʻa e langa pea ʻoku mau kole atu, fakatapui mai e konga hoʻo fakatupu. Ke tuku ai ʻa e fatongia ni ke ʻaonga, ke ʻilo ai ʻe he kāinga ni ʻa e fatongia totonu ʻoku fai ki he ʻAfiona, ʻoku fai ki he fonua pea mo e puleʻanga. Kae ʻumaʻā ke tauhi ai honau ngaahi fatongia mo honau ngaahi vahaʻangatae, ke langilangiʻia ai ʻa e ʻAfiona. Hāʻele mai, fakamonūʻia ʻa Tupou, kae ʻumaʻā hono fale mo Haʻa Moheofo. Taʻahine Pilinisesi Pule, kae ʻumaʻā e fale ʻo Tuita. Kae ʻumaʻā e Fuifuilupe mo e kahaʻu ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e houʻeiki nōpele ʻo e fonua. ʻEiki Palēmia eni, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē, ʻa e fonua, ʻa e lotu mo e fāmili. Fakatapui kimautolu fakataha mo e fale ni, ke holoholo monūʻia ai pē ʻa Tonga, pea hokohoko ai pē ʻa e ʻofeina ʻa e ʻAfiona, ʻa e ngāue kuo fai ʻe he kakai ki he langa hake ʻo ʻenau moʻui ʻi māmani. Tāpuaki mai ʻa e ngaahi fatongia ʻoku toe, Motuʻa Puaka kae ʻumaʻā ʻUlutui, kae ʻumaʻā e kātoanga ʻo e ʻaho ni, hiki hake kotoa pē ia ke langilangiʻia ʻa e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ia ko e lotu fakatapui ia ʻo e fale, ko e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga ki he pongipongi ni, ko hono 460 ʻa e himi, 460 e himi ke tau hiva. Tau kau ke fakamālōʻia ʻa e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻa e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, tau e langi ʻo e kātoanga ʻo e ʻaho ni, ʻi hoʻo ʻAfio ʻo Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he kātoanga ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, ʻafio ai ʻa Tupou, pehē kia Kuini Nanasipauʻu. Ko e ʻOtua ʻoku mau kau fakataha ai ʻi he fakamālō atu ki he ʻAfiona. ʻOku tupeʻi atu ʻa e efu ʻo e ʻapi ko Fangasiale, ka ʻoku nau ʻai ʻa e vala toʻonga ʻi heʻenau fiefia ʻi he ngāue kuo huufi he Tama Tuʻi ʻo Tonga, ʻa Tupou Ono. Tāpuekina mai ʻAmilale ʻo e Fokololo, Nōpele Tuita, pea pehē ki he kāinga hono kotoa pē. Pea ʻOtua ka liuaki atu e Haʻele pea mei Fangasiale, konga ʻuluaki ʻo e kātoanga ni. Pea ʻOtua, ke kei muimui atu pē ʻafio ʻa e ʻAfiona ʻi honau lotolotonga. ʻEiki, fai tāpuekina fakataha muʻa kimautolu, pea ke maʻu atu ʻa kimautolu ki he ʻAfiona, pea ke meʻangāueʻaki ʻa kimautolu he lolotonga ni pea pehē ki he kahaʻu na. Lotu ia mo e kole ʻoku mau fai ʻi he huafa ko Sīsū Kalaisi, ka ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, pea mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea ke fai pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia. Ko e lave lelei ia, ko e ʻuluaki e kātoanga fiefia, ko ia ko hono huufi ʻo e Tauni Holo 3000 ʻo e kāinga ko ia Tongoleleka ʻi he ʻOtu Haʻapai. ʻI he taimi ni leva ʻoku liuaki atu ʻa ʻEna ʻAfifio, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEna ʻAfifio ki he palasi ki Tauʻakipulu, kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule ki Ipulahi, pea mo e toenga ko e kau faafe, kae toe liuaki mai ʻa e Haʻele ki he konga hono ua ko e taumafa, pea mo e fakameʻite ki Fangasiale pē, ʻa ia ko e malaʻe fakakolo pē ia ʻo Tongoleleka. Ka koeʻuhi foki kae tuʻu maʻu taimi ke fetukutuku e kau fai fatongia ki he konga hono ua. ʻOku ʻoatu e fakamālō mou meʻa mai, kau fakaʻatā pē kau fai fatongia mei ʻapi ko Fangasiale, mei he ʻi ai e Tauni Holo 3000, Taufa Fakaʻuta pehē foki ʻa Sanelino Fakaʻuta, pehē foki kia Malase Fakaʻuta, Melekio mei he Facebook live stream ko ʻAlipate Kisina, pea mo Uepi Lea Junior. Ko Hanolomanu, mālō mou meʻa mai, ka mou meʻa, te tau toe fetaulaki pē.